Pamiarsa, makudang-kudang ajengan kawéntenan ring Pésta Kesenian Bali PKB warsané mangkin. Silih tunggilnyané janganan tradisional khas Bali inggih punika laklak. Tata cara ngaryaninyané kantun tradisional, malarapan nganggén jalikan miwah saang. Nénten wantah sesolahan kesenian miwah pameran UMKM ring Pesta Kesenian Bali PKB sané kalaksanayang ring Taman Budaya Art Center Denpasar, taler nyuguhang makudang-kudang ajengan tradisional, silih tunggilnyané janganan khas laklak Bali. Pangunjung sané kayun nyicipin janganan tradisional inucap, sida langsung ngaksiang tata cara ngaryannyané sané kantun tradisional inggih punika nganggén jalikan tanah liat saha nganggén saang. Peminat pengunjungnya sangat banyak ya, apalagi kayak di sini tuh kita masih tradisional, masih asli gitu. Kita sama sekali nggak pakai pewarna, nggak pakai pengawet sama sekali. Semua pewarnanya asli. Kalau laklaknya dari kayu sugi, daun sugi dia. Nggak ada pakai pewarna sama sekali. Mapangarga 10.000 rupiah aporsi, pangunjung sampun sida ngajeng tur ngrasayang laklak Bali, fresh from tungku. Sukma Bali TV.